non tarik 9 lo, kevangji achiklo. La tarik 9 arni ilitum manghu hepin pen, phere repin, lapen ilitum akemang kapachunji aphansi ilitum puthot labangso amei ilitum chethan ponnanglo pini. Pini ilitum kadokave ta chinilo. BJP a political party lapen ilitum APHLC a party kacheprek. BJP mate RSS atum a party mo hejong kathanlo Timung sangho pen. Lake RSS atumsi kerapdun a party. RSS lake isi dhormo aphan mate isi adhormo kapangtang asong, lasonsi ilitum chinilo. Lasi RSS atum abangke rong rup mate kaprek kaprek angkang ke latum abangke damdedetlo, dam un-edetlo. Athema RSS atum vanglo pulo tangte, ilitum ke angmi janghi ason ke, abang ikoi ason do ke, ilitum ke alam arjujelo ke. Lasi RSS atum abang kachotoi ke lake BJP a political party atum aphansi non chotoi bomlo. Alanglitum akemang, RSS atum akemang asaisi non BJP atum abangke rong, Karbi arong, Christian atum arong, Honghari atum arong, an tame alanglitum. Ilitum ke prekjek. RSS akemang along ilitum cheton unde. RSS atum 100 years mission along number 1 akemang ke lahenlo je India adet along anke Hindu adhormo si padochot nang pusi alanglitum manglo. Second, alanglitum kemang ke India angkangpi anta amethang alam aki ethevet nangji pusi alanglitum manglo, lake Sanskrit alamsi India along dochot nangji. A-Karbi alam ta avedet nangji, Sakechep alam ta avedet nangji, Tiwa, Kuki, Rengma atum an amethang alam aki pavedet nangji. Lapen kethom akemang abang lahenlo, one culture si padochot nangji. Karbi atum apindeng sumpot, Tiwa, Khasi, Jaintia atum apindeng sumpot, halahai hui anta pavedetsi one culture la Hindu atum kachingthang a-culture apindeng sumpot ansi dochot nangji pusi akemang. Si lason thom angbong pen itum Karbi atum, tribal atum aphan akemesen nanglitum theklong ma? Theklong ma nanglitum? Theklongle. La theklongle apotsi ilitum ke BJP RSS akemang ke chedondunde. Ilitum emethang, edet, elongle, helang, lapen ilitum a-Sixth Schedule, lapen ilitum autonomous state kapalongji aphan, ilitum tame emethang a-political party amahang patheklo, lake APHLC regional political party ilitum amahang patheklo, ilitum asar J I Kathar pen. Lasi laso party along kopilo akemang ke? Labangso party along akemang ke, Iru Semson Sing Ingti, 1951 aningkan, ilitum aphan labangso non itum tothrong alongle nangvanpilo. Labangso alongle nangkevanpi chot kali. Labangso alongle athak kikim keret, kikim kerakji ajakong ta itum aphan nangvanpilo, lake Sixth Schedule ta nangvanpilo. Sixth Schedule along pulo je, bang 100 angbong pen, bang 100 aphan anta, a-Karbi atum aphan, a-Tiwa atum aphan, Rengma atum aphan, Khasi atum aphansi panonglo pusi pulo. Sita non BJP atum kachari, RSS atum dak kachari pen abangke, Sixth Schedule abangke inglong aso aphan kapanongji kali. Sixth Schedule abangke non ha keche kebe atum aphansi panong pirong. Kali ma kalang? Pini arni Sixth Schedule aron ateng pen voreng avarsai, third grade, fourth grade ke lake itum dak council along ta adon tin ariso ejang atum aphan ta interview ta nangnepin pen itum voreng avarsai chipi un ajakong do. Lapen itum thekdun longlo, ASDC regional party kachari ahut itum thekdun longlo, adon tin ta voreng avarsai longdunlo laso ahut. Interview nangnepin pen itum cheron longlo. Sita non Tuliram Ronghang mate BJP kachari pen abangke third grade, fourth grade avoreng avarsai ta ilitum longdunde. LP school, ME school athan abang ta ilitum longdunde. Kopi apotlo longdundedet? Ilitum ning arlo charjulo ma? Ilitum la lo charlilo ke. Ilitum riso ejang ta lo theklo ke. Latum ta lo than theklo ke. Latum ta ABC 1 2 3 than unlo ke. Seta latum aphan pipe. Kopi apotlo kipipe ke? Kipipe ke ha Dispur, Guwahati along, Assembly along, bang 126 MLA Himanta Biswa Sarma pen japonsi haladak aron semar-et. Third grade, fourth grade asakuri kachipiji aphan ta ha Guwahati pensi nangkangvai ajakong pon-etlo. The Assam Direct Recruitment Act lake ha Guwahati si semarlo. Halabangso aron kasemar ajok pini ilitum council pen abangke fourth grade pen third grade avoreng avarsai chipi un-edetlo. Ha Guwahati Dispur pensi itum aphan nang-ingvai. Chuhet jong chiklo jon throk aphrang tame voreng avarsai mate LP school aphan bang 215 anghoi pilo. Lake dak Karbi Anglong aphanlo, bang 215 anghoi ke. A-Karbi atum aphanlo, Tiwa, Khasi, Rengma, Kuki, Sangkechep, kadokave atum aphan panongsi than bang, epo a-recruitment pilo. Seta hala bang 215 angbong pen, itum inglong aso atum mate Hills Tribe atum kelongdun ke, inutvet si longdun chot. Sixth Schedule along pulo, bang 215 ta chethak-etnoi. Nangtum chipi-etnoi pu itum nangpi-etlo. Seta direct recruitment pen ha Guwahati pen ke bang 214 ke bang keche kebe, Bihari, Bengali atum aphan chipidetlo. Ilitum Karbi inut Ingti sangho si longdun chot. Lasi itum jongsi, ilitum jongsi chingthurji, ilitum jongsi adon tin ta lo kapa porhe osomar aphan pacharli un nangji pulo tangte, ilitum adon tin ta voreng avarsai, IAS kali mene, doctor kali mene, engineer kali mene, seta itum fourth grade mate third grade asakuri edon inut anke itum do nangji. Komatne ta itum angbong jongsi third grade, fourth grade asakuri longlonglo tangte, abainong chiklo jon 40,000 anke lake dovekpo. Lasi, non APHLC pen akemang abang lahenlo. Ilitum akave nai seta third grade, fourth grade avoreng avarsai kachipi unji aphan non kevangji assembly election pen along ilitum APHLC mate India Alliance a-candidate pen haidunlo pulo tangte, hala third grade, fourth grade Guwahati pen nangkipi rong, halabangso aron abangke, the Assam Direct Recruitment Act, halabangso aron ke Karbi Anglong arlo ke lake nangpabi un-e pusi ilitum ingsekdun dakpo labangke. Choi kade. Langhenpi arat aphan, Tadolangso arat aphan, Langkircha arat aphan itum kachipi thu unji ajakong itum chevanpo. Lahenlo APHLC akemang. Dothulang, ilitum dak Tuliram Ronghang kachari pen, ningkan 13 seat along kangni pen, ilitum aphan dak ajakong nangvarpi-etlo. Ajakong Guwahati pachepon-etlo. Lasi labangso BJP aphan jongsi itum dak pen terek unlo pulo tangte, APHLC council along ingnipo, ilitum ko-an ajakong ilitum dak chevan chulongpo labangso. Choi kade. Lalo. Lapen non ilitum rat atum tame, mate Karbi Anglong arat do-an tame mathapiklo. Labangso a-BJP aphan kaparemji aphan rat atum aning alongsi dolo. Pini dak Langhemphi arat tame ajahak atum ke BJP a-flag kachetar atum dolang mene. Seta alanglitum aning arlo ke BJP a-flag ave, APHLC a-flag si somker. Kali ma kalang? Komat a-Karbi, komat a-Sangkechem, komat a-Tiwa si edet longle phelang kachejor asai kamathai mati. Mathathe kadi? Mathathe. Lasi alanglitum pini meeting le nangdunde seta, non kevangji tarik 9 ke pidong arjan aphan jokje, kejokji ke kisi arjan ilitum pen jok rapet pu lake. Theklonglo kadi? Theklonglo. Lalo. Lapen mohetjong pini ilitum along BJP along ingtangkring asongja, alanglitum along nang-join dunlo. Alangli tame nangthanlo, BJP along neli kachingthurji aphansi kedunji, athik jot pen kam keklemdunji aphansi kedunlo alangli. Sita hadak kethekdun long abangke rat aphan kachongthui, rat aphan kachubai asai si alanglitum ke keklemlok. Thanelo kedi, neli ta mathalo. Ahok ahak laso BJP atum kachubailok ma pu neli ta mathalo. Neli ta lang tarlipdunlo, birta dunbomlo, ahok. Alanglitum kachonghu penlo, kachubai penlo. Kachonghu konat penlo nangkecheng ke? Sangti kejor kachonghu penlo nangkecheng. Kali mati? Koila nangkejor penlo kachonghu. Kali mati? Orunodoi ta kipi-et nangji ilitum aphan an. Sita kipi chonghu inut inut president secretary ahem asor. Kali mati? Kachonghu lo ta. Lason thakthak si ration card ta sanglong tame itum aphan ta nangkethandun kachonghu. Di, nangli sang thandundet bo ple thanthe pu di. Ha hem lin dampo, lin thomkep asang lonte lini bakomdet di. Kali ma kalang? Ahok vek bo. Sang ke thanveklo si kachonghulo. Anke chainong kachonghu pu ta arjulonglo. Di, chainong kachonghu pu ta ha state along arjulonglo. Lason thakthak si non kedobom a Chief Minister abangke chainong ta inghu-he, bi ta inghu-he labangke. Non labang kanghu ke ingnar si kanghu. Atumi news along klanglo, Himanta Biswa Sarma anu wet si ingnar jon pharo pho chonghu-etlo. Halo. Lasi, dak grassroot worker atum pen ha Chief Minister anta kanghu atai pu sangse. Halabang the muchot ma halabang ke ingnar si kanghulo. Di, lasi eyot idur ta medunde la BJP along dodun abangke. Sita APHLC along kedodun abangke, ilitum asar J I Kathar ke inut thekser abang, IAS akam keklemdun abangphu, lapen rat aphan ahok Sixth Schedule alam kethandak abang. Kali ma kalang? Pini arni ilitum asar J I Kathar Sixth Schedule alam aithe ethe a paragraph tin nangkethan, nangpajut plotlo, ha paragraph ingkoi an nangthan-etlo. Paragraph isi pen paragraph ingkoi alam batai ko-an itum aphan nangthan-etlo. Kali ma kalang? Sita Tuliram Ronghang ke ningkan krethrok CM anghoi along ingni kok ta Sixth Schedule akitap kaporhe chepatang un-edetlo nang handa. Kali ma kalang? Patang un-edetlo kedi? Kapatang un-e pu ne dak dak theklong abang lahenlo. Itum asar J I Kathar nangthanlo, angdengpi hini, angdengso throksi ateng pen, Prevention of Evil Practices Act areng elok pen. Alam abang lalo, Christian atum tame healing keklemji ajakong avelo. Honghari a-Karbi atum tame healing lo, vosangtar kelangji ajakong avelo pu dak the Assam Healing and Evil Practices Act aron along tok-etlo. Komantulo laso aron kevan, labangso aron kevan lake 2021, 2021 aningkan kedamtang neli MLA kethurdun ahutlo. Nanglitum nangpahaidet he seta. Ha Bihari arong neliphan nangparemdet so. So ke Vothatlangso ma didi. So ke Amri pu kali, Vothatlangso angkangpi lang. Masi remundetlo. Ta non ke highway ko Amridetlo kedi. Highway ko non ke. Lasi halaso aron along ketok lapu henlo. Christian atum ta elder noi, pastor noi, deacon noi. Alanglitum komatne hem healing klemji, mate healing center along arnam ardom damji pulo tangte, haladak police atum dunji. Police atum dunpo, hala healing keklemvek abang aphan, healing ke non klem longlelo, nangli klemdet apot, 50,000 adai pinangpo, lapen jail ningkan kethom damnangpo. Lapen adunthu batai hini jongsi ako nep thu longlo pulo tangte, lakh isi pastor noi, deacon noi, adai tu nangpo, lapen jail ke ningkan pho do nangpo. Lason thakthaksi aron barim atum ta komatne hem osomar sodet, amang langnodet, a-ok pinedet pulo tangte, kurusar atum dampo, vosangtar langpo, la-ansi a-ok pangtangpo, osomar atum aphan keso kelangsi vosangtar klem titi. Hala laplo pulo tangte, hadak ta nepdunlipo, lakh isi adai tu nangpo, jail ningkan kethom dam nang. Halaso aron abang non papass-etlo, halabangso aron non papass-etlo, lapen ha state government alongsi dolo. Lake itum dhormo aphan nangkapandukji aphan kalilang ma? Kalangveklo kedi. Lasi labangso aron tame itum chedondunde pu abangke rat atum ningje nangpo. Rat atum ningje nangpo. Lapen labangso aron aphan kekhangdun nangji, kangsekdun nangji ke lake itum non rat thurpak ke un-elo. Ilitum labangso aron ingsekdun nangji, labangso aron pavedet nangji pu pudunji pulo tangte itum angbong pen MLA hai nangpo, MLA abangsi ha Dispur labangso aron ingsekdunpo. Choklo kedi? Labangso aron 2021 ahut kekroidundedet nangji ke MLA anghoi kehai abang Rupsing Teron. Rupsing Teron halabangso aron thekdunlok pen kroikredet si alangli kehang kasarlang pen netum arat Christian atum chedonde, Honghari atum kroikre pu alangli hadak pudun nangpo apotlo. Seta alangli ningkan pho non plengchonlo, ethe ta lam ningjedun haihedan. Pudun haihedan. Lasi ilitum MLA pu aling le ilitum kapahai nangji pu kali. Ilitum kechokche aron aphan kekhangdun thek abang, kaningjedun hai abang, kejongdun hai abang, halabangso abang itum vaidun thek nangji. Rupsing Teron pini labangso aron, alangli ta aron barimlo. Vosangtar ke la chelangver abanglo. Seta alangli ningjedun haihedetlo. Kaningjedun haihedet abang ke BJP atumsi labangso aron kevan. Healing klem longle, Vosangtar lang longle pu aron kevan ke BJP atumsi kevan. Lapen BJP MLA lake Rupsing Teron. Lasi pini arni ta alangli ningjedun haihedet. Seta APHLC pen jongsi ilitum asar J I Kathar lapen dak Amri pen neli tame hailo pulo tangte, lahai hui aron aphan ke nelitum ingkirdun chekpo, lake ingsekdun dak pon. Choi kedi, lasi non kevangjilang tarik 9 arni neli kedamtang ahut tame nangtum aphan ning chethepik. Langhemphi arat ta dolangso, Langkercha lapen dak Amreng kedai an arat aphan, border along kedo arat an aphan tame nelitum nangtum akesung chini pame. Lapen BJP atum border alam ke lake ade along ang-ui kechepatep aphan chok. Border alam pen nangtum aphan nangkepajokji abang ke klem thekthe. Lasi lahai hui alam an tame border akesung, border along itum kaike tame bang akhei pen kachepho alam pen chenglok an tame nelitum kapachunji aphan, kapavedetji aphan APHLC pen abang ke klem ponpo pusi nelitum nangchethak tang. Choi kedi? Lasi neli padingde o-elo, kadokave pen arjapet si nang ho. Arjapet pen itum kehai lunlun si nang bodi. Choi mo? Kadokave ta ase pathe o na de. Neli chengponpo he. Nangtum ta ase pathe cheng he. Ha. Itum haivekji. Itum haivekji, itum haivekji, no, no. Oh, itum haivekji, non assembly election. Itum haivekji assembly election. हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। हो, मन में है विश्वास, हम पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Sixth Schedule long live! India Alliance pahai nang ma? Opposition pahai nang ma? To, la-ansi chorolo, kardom.